Mohon abang terima dengan senang hati. Bang, di sini kalau masalah terima masalah gampang, tapi kalau gue belum tahu apa yang maunya. Nah terus Jadi kalau makan buah kenari, jangan lu telan sama biji-biji. Maksud abang bagaimana? Kalau Bang Kemal sama rombongan dan dia datang kemari, gue pengen tahu maksud dan tujuannya. Waduh, jadi abang belum tahu maksud dan tujuannya Bang Kemal datang kemari. Gue belum tahu dia mau borongin rumah di sini. Waduh, Bang Kemal udah dibilang itu. Udah, udah, kan? Udah. Udah. Tanya sama Bang Kemal, ngomongnya sama siapa kalau udah? Ngomongnya sama siapa, Bang? Abang dengar kagak? Kagak. Sama. Ya, abang mau tahu? Gue pengen tahu. Bilangin Bang Kemal. Bilangin jangan. Bilangin, Bang, bagaimana mau ditelan biji-bijinya kalau kulitnya aja udah berduri-duri. Nah kalau abang pengen tahu maksud dan tujuannya, lantaran peminta Bang Kemal amenya babenya saya antrin datang kemari. Lantaran siapa lu kata? Lantaran Pok Miftah. Oh, jadi lantaran Pok Miftah, Bang Kemal sama rombongan datang kemari? Betul Bang Kemal. Betul, kagak salah lagi. Ya udah bener cakep. Bang, gue bilangin sama lu kagak salah lu tanam hari-hari, tapi saya kagak ada lampunya. Nah terus? Kagak salah Bang Kemal sama rombongan datang kemari, tapi saya untuk perempuan udah orang yang punya. Apa? Udah yang punya. Salah alamat kali, Bang. Salah alamat Bang Kemal. Maksud abang jadi Pok Miftah udah ada yang punya? Gua bilangin ame lu mendingan Bang Kemal ame nyak babenya ame rombongannya lu pulang lagi kawin sama janda belakang. Waduh, maksudnya Pulang. pulang? Iya. Bang Kemal bagaimana Bang, nih katanya Pok Miftah udah yang punya. Salah kali ah. Maju terus. Yakin? Maju tak gentar. Iya. Bang Kemal mah enak dong ngomong Pok Miftah, nah kita yang berantem. Lu mau? Lah aku diampokin. Jadi terusin Bang Kemal. Lanjut. Bang, kalau kata abang bilang abang tanam hari-hari kagak ada lampunya, buru-buru kita gantiin. Biar kata itu Pok Miftah udah ada punya. Kalau Bang Kemal demen, siapa yang bisa ngalangin? Waduh. Jadi Bang Kemal punya niat tetap kagak ngerti, kagak bakal diurungin, Bang. Lah, kalau kata Bang Kemal mah jangankan makhluk yang bernyawa, kereta kalau mau dipelet ngikut. Buset. Tuh, jago mah. Itu juragan saya kalau udah kena ngomong. Jadi tetap kagak ngerti Bang Kemal. Lah, kalau kata Bang Kemal kalau urusan anak perawan maju terus pantang mundur. Oh, begitu? Iya. Di sini kalau urusan nenek-nenek, Bang. Itu buat abang aja dah. Perawan Bang Kemal. Lah iya. Kan sama-sama perempuan. Iya, kan Buset, beda. sama aja makan kerupuk Lah, Iya. dirinya aja udah geter. Jadi tetap kagak ngerti. Lah, terusin kalau kata Bang Kemal maju terus pantang mundur ya Bang Kemal. Takut. Bang, sakit kali gue bilang sama lu, ikan betutu matinya ditusuk dalam kuali lu kudu pasaknya. Nah terus? Di sini punya palang pintu tetap kagak izin Bang Kemal masuk sebelum lu kemudian berserakannya, Bang. Waduh, jadi kalau kata abang bilang kalau mau dapetin Pok Miftah beda dari sini ada syaratnya. Bang, kagak gampang begitu aja mau dapat perawan Betawi, udah barang tentu banyak persyaratannya, Bang. Wah, Bang, kalau kata Bang Kemal bilang jangan kata palang pintu, palang kretek tadi subuh digigitin. Layak dia. Iya, kalau emang abang bicaranya begitu, sampai di mana? Juragan saya Bang Kemal bakal turutin. Oh, Bang Kemal pengen tahu syaratnya apa? Yang jelas juragan saya pengen tahu apaan syaratnya. Bang, udah luping dari Kerawang ke di mata cari menantu. Iya. Lu bawa pasang kuping terang-terang, ini ada jago sini satu persatu. Oh, jadi maksud abang ada jagonya? Banyak jagonya. Yang mana jagonya? Abang ya? Bang Kemal, kunting lurus makan lo kasih. Iya, cakep. Pakai semut pakai ikan pindah. Nah, cakep. Gue punya jurus asli Betawi. Iya. Warisan luhur dari nenek moyang. Aduh, oh, galak. Tes, Hei. tes, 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 tes. Oh, udah. Besok gue ikut demo lagi. Di jagoan kayak ketaruh Minami lah. Pakai masker gitu. Jadi maksud abang syaratnya main pukul, Main pukul abang takut gue balik lagi rombongan Bang Kemal. Unjuk kebolehan. Unjuk kebolehan. Bang Kemal bagaimana Bang? Ini syaratnya main pukul, turutin jangan. Turutin. Bang. Baru Bang Kemal. Iya, ikan bawal di pinggir kali abang jual terpaksa Bang Kemal yang bakal beli bintang sawan-awan dihitungin 1001. Ini hari berapa banyak abang punya jagoan? Nih juragan saya, Bang Kemal yang bakal ngadepin abang satu persatu. Bang Kemal. Silakan Bang. Abang yang mau enak. Edo, Edo. Bang Kemal yang maju sampai mau lu. Ya kan dia yang mau enak. Bukan masalah begitu, makanya disuruh lu. Oh, nih, nih, lu turunin yang begini dah lu gantungan kunci gue kasih. Emang kalau lu tahu dalam rawa, lu kudu tahu barisan mana. Iya. Kalau lu tahu yang namanya jawaran, ya kudu sedikit permainan. Nah, Ya. Bapak jadi Kaki sedikit. Banyak lagunya lu. Cukup tahu nyontek. Nah, cukup tahu nyontek. Kurang ajar banget. Yang gua turunin gede-gede, ngapa yang begini turunin? Ya, ya, Pak Kemal mah kalau milih jagoan mah, ya orang. Iya, gua turunin lagi yang lebih gede. Oh. Cari dah tuh. Ayo Bang Kemal. Bang Kemal yang mau maju. Eh Bang Kemal, lu jangan cengar-cengar lu di sini. Wah, itu nggak apa lo. Di lockdown nih baru main dia soalnya. Yang demen sama si Miftah bukan lu doang. Gua juga demen. Oh. Kemal, barang kata deras sih hujan kagak mau berhenti. Bang Kemal perlu tandain sama si Don Quixote. Nah terus? Kalau si Kemal mau dapetin si Miftah juga kagak mati. Sama juga si Bang Kemal cari mati. Oh. Awas. Jo. Jadi maksud abang mau ngapain nih abang maju? Lu mau ngapain datang kemari? Mendingan abang bukain portal, nah belum dibuka. Yeah. Ya kapan gua buang sampah? Eh Bang, burung duri terbang tinggi, terbang di awan susah ditangkap. Udah cakep. Eh Bang Kemal, di kampung emang perahu udah habis datang kemari. Kenapa? Hah? Iya, Kenapa kenapa? habis datang kemari? Yang depan sama Bang Kemal di kampungnya banyak. Bu, sampai mererot, sampai 3 toples. Buset, kenapa kayak orang Cina? Lu kalau masalah perempuan mau juragan saya nggak usah. Dia mah di kampung ya. Eh Bang, seumpama nih kata jatuh hari Senin, petik kelapa kagak ada bijinya. Nggak cakep. Kalau Bang Kemal mau masuk jadi pengantin, eh batok kepala lu bakal jadi gantinya. Lah, maksud abang apaan? Paling gua buat jaminan. Iya, pala lu bakal jaminan. Eh bang, roti buaya kembang kelapa kalau di Betawi dipakai buat arak-arakan. Eh biar kata ilmu gua kagak seberapa, cuman kalau gua udah kena bekalnya khusus lu gua aja berantakan. Nah, mentang-mentang lu kang bubur bawa-bawa usus. Lu mau yang mana, ada yang telur kuning? Lawan, lawan lu. Eh Bang, Apa? tukang parkir dari Cikini gua mulu dimakan kuda. Nah cakep. Dengan lu nyingkir dari sini daripada bini lu bakal jadi janda. Ya. Lagi ditungguin. Wah, lu kebangetan lu. Makan temen lu, makan pagar lu. Jangan begitu. Ya gua raya makan pagar. Jadi maksud abang bagaimana nih? Gua suruh pikir. Hah? Gua suruh pulang. Siapa pulang? Lu pulang. Gua pulang. Iya. Yo, gua belum dibayar, ntar dulu gua obat. Lagi pantun. Pantun. Baik, kalau begitu bang. Tapi salju tubuh muara naik metro mini disangka maling. Eh baju lu boleh baju jawara, semalam lu pakai rok mini sama legging. Buset, gua pakai rok mini sama legging begini. Kagak ada yang muat. Lah makanya begini. Bener aja. Dok, jangan. Maunya bagaimana sekarang? Eh baju tulen anak kirincing pakai baju selalu dikancing. Eh cak kalau ngomong depan gua jangan bikin kepala gua pusing, batang leher gua copotin gua umpan dari kucing. Bang, ini hari gua nggak lama-lama pelitnya semuanya hitam dipakai 2 sumpelan. Ini hari 2 jam gua pengen berantem, kita lihat siapa yang bakal jatuh dulu. Pelan bang, jangan lah sudah. Ininya dia mau, lakinya dia mau. Gua udah emosi gua. Jawara gitu kan rias lu. Gua mau dapet emosi begitu dah. Lu mah beneran. Mendingan gua sakit. Gua juga jatuhnya milih-milih tuh yang deket besek. Oh iya. Lu kalah. Kalah. Lu jatuh. Perut gua lapar. Sama-sama sama gua. Mana aja lu? Lah, biar kagak lu punya badan kuat. Gua punya badan gede. Otot kalah tulang besi. Lu gigi kalah bukan selfie. Ini motornya mana sih? Ini MC juga. Wah, Basah ya. Tembus kaget gua. Ayo lagi. Ini air belum turun. Gimana Bang? Bang Kemal udah boleh masuk belum? Mau masuk kemana? Masuk ke dalam pelaminan. Masuk dalam pelaminan. Iya, dia mau akad nikah. Oh, bukan tukang dekor. Nggak mau masuk pelaminan. Gimana? Apaan bagaimana? Ini kagak ada lagi jagoannya yang gemukan. Lah, buset, emang gua kurang gede apa, Don? Buset, sampai Kamboja bongsai maju. Buset, kalau ngomong sembarangan janda bolong. Kalau bonan janda bolong mahal, nah gua gigi bolong. Oh, jadi tenar, mentang-mentang gigi yang bolong. Lu masih ngalang-ngalangin Bang Kemal pengen duduk di pelaminan? Kepalang tanggung. Mendingan lu sekarang bulan pintu. Apaan lu bilang? Sono dikit. Nyetrum cul bibir. Buset. Kau kagak dengar gua? Apaan? Mendingan lu sekarang bulan pintu. Bulan pintu. Ih, Bulan matahari sama bulan pintu sih. Bulan bahasa Inggrisnya apa? Nah, lu dia ngomong bahasa Inggris lagi kalau ngomong gue. Bulan apaan bahasa Inggrisnya? Gua nggak tahu. Aduh, Lu lagi ngajak ini bulan sih. lu udah gendut bego lagi. Lu kan yang ngajarin lu sekolahnya dulu. Bahasa Inggris bulan apaan? Lu apaan? Tuh, katanya. Bahasa Inggris bulan. Mun, pintu. Dor. Nah, mendingan lu mundur. Oh. Oh gitu maksud lu. Susah banget tinggal ngomong mundur doang aja lu. Coba kalau lu bilang pintu, pintu apa bahasa Inggrisnya gua tahu. Lah gua jagoan intelek lain. Oh, begitu. Ih, lu tahu PSBB? Nah, Waduh, ini dia yang gua demen nih kalau lu kagak tahu lagi lu. Pasukan baris berbaris. Tuh, salah lagi gua. Jenggot doang lu banyakin. Dan lu bilang apaan PSBB? PSBB. Ini pasukan baris berbaris. Salah. Apaan? Palang pintu sanggar Bang Ben. Oh, gitu. Masalahnya itu singkatannya banyak. Karena gue promosi dikit biar dilihat di YouTube. Iya. Udah banyak YouTube-nya. Iya, gimana? Apaan bagaimana? Lu kagak takut masih ngalang-ngalangin Bang Kemal pengen masuk? Udah kepala. Pesel apa nih pesel? Muka lu bopeng-bopeng. Pesel. Pesel, risol, bakwan. Ya gorengan lu, gorengan. Lu masih ngalah-ngalahin juragan gua. Kepalang tanggung. Kentang bukan sembarang kentang. Eh tahu? Eh kentang diambil dari kuitang. Ah, Coba-coba lu nantang. Ya. Gua kejar lu jatuh telentang. Gua masukin lu ke kurung batang. Muka lu gua tutupin kutang. Tergantung ya salam bisa keras. Iya. Kalau udah ditutupin lu masih mateng. Nah, lu taruh kulkas bisa keras. Oh iya. Gimana? Oh, jadi begitu. Terakhir kali gua bilangin, ambil lu di pinggang gua ada golok, jangan coba-coba, jangan lu macem-macem. Maksud lo? Gua lihat tampang udah goblok muka lu kagak macam. Buktiin. Oh, lu kalau mau udah SMS dulu dong. Lagi ubinnya adem. Bukannya adem becek, soek dong. Adem. Lemes kali ya. Gua tungguin malah mana lu. Ayo lu pasang bokong. Kuda-kuda. Set. Ini udah zaman lo ganti. Eh, bagaimana zaman now dari dulu sampai sekarang tetap aja kuda-kuda. Wah, lu nggak ngikutin dunia persilatan lu. Wah. Pasang kebo-kebo. Kuda-kuda. Kebo-kebo. Kuda-kuda. Udah kakinya berapa? Empat. Kebo. Empat. Ya udah ayo kebo. Buset, lu ngatain gua, soek. Mana aja lu. Lu kebo emosi nih kenapa? Masalah bukan tanah. Ayo kebo jelatin. Jadi. Yatim. Mas. Taruh. Lu kagak sopan tuh. Eh, kagak sopan siapa? Ini banyak anak kecil. Eh, gua juga tahu banyak anak. Banyak Pak Ustadz. Gua tahu. Jadi tontonan yang bikin tuntunan. Eh, dari tadi gua kasih tuntunan. Lu tuntunan dari mana kagak sopan? Yang kagak sopan siapa? Berantem pakai tangan. Gua juga pakai tangan dari tadi. Apaan gua nonyok lu nendang? Gua nangkis dong. Lu girang banget. Iya. Apa dia? Matanya soek. Orang ngamuk-ngamuk. Gua nonyok lu nendang. Gua nangkis ompong. Nangkis lu pakai kaki. Pakai tangan. Kaki. Tangan. Coba gini. Tuh paha. Wah, ini apa bikin emosi. Paha atas. Pak, atas sama kata lu ke kaki. Atas. Sausnya tambahin. Iya, lu jangan-jangan lagi yang kuburan nih. Sausnya tambahin. Bapaknya Bang Kemal udah ngerogoh kantong. Oh, mau ngambil duit. Ambil sampai. Gua kira ngambil duit sampai. Guys, Wes. Ah. Terus. Susah banget cari duit. Ayo. Foto Bang. ya dulu, belum rapi udah foto aja lu. Bang, gua di atas selfie. Selfie, Selfie Susi lagi. temen SMA lu. Ayo. Guys, guys, Wes. Ah. Nah, sono nih, masa bego. Tadi dia bilang tembus. Dia nggak pakai pas tembus. Nah, makan. Dah. Bawa enak ke bidan, Pak. Takut ketubannya pecah. Dah, kasih masuk dah. Masih masuk. Iya. Nih hari gua penentuan, Bang. Penentuan bagaimana? Nih hari gua jatuh masuk Bang Kemal. Tapi nih hari kalau jawara lu jatuh, gua balik lagi rombongan Bang Kemal. Nah. Abang lulus. Oh jadi lu jawaranya Bang Kemal? Kan jawara mau nganterin doang nih Bang Kemal ke dalam. Eh lu gua balik lagi rombongan Bang Kemal gua bilang. Kepala tanggung, Bang. Oh jadi Bang Kemal tetap kagak ngerti? Ini hari gua keras apa yang boleh buat? Bang gua bilangin sama lu nih hari Minggu banyak orang cari ibu. Maksudnya Bang gimana? Eh cabe-cabe Bang Kemal maju satu rombongan dan gua pesen di comberan. Waduh, galak serius, galak. Bang gua. Bang, burung kecicik, burung kecicik, sayapnya merah saya rawat. Iya. Nyari abang mau sakit hati, mau kagak abang mau marah saya timpal. Begitu. Iya. Bang nih hari gua banyak bacot sama lu di tiga pasang dadu. Pukul tang-tang kali cerem. Maksudnya gimana? Eh nih hari gua jatuh pada dekat tang-tang. Awas! Gimana, Bang? Nih hari lu memukul aku gak masalah. Lu pasang. Ais! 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 Bus! Tuh bagaimana? Tadi yang omongan abang bilang kalau abang jatuh, Bang Kemal udah boleh masuk. Nah, tuh buktinya abang udah jatuh. Nah, apa sekiranya Bang Kemal, aminnya babenya udah boleh masuk. Ntar dulu, Bang, masih ada syaratnya lagi, Bang. Apaan lagi? Bang, kalau kata orang sini potong kayu pakai gergaji, gergajinya kudu tajemin. Nah, terus? Saya dengar katanya kampung Bang Kemal jago ngaji, lagu sedihnya tolong dikembangkan. Oh, jadi syarat keduanya kudu bisa ngaji. Iya, Bang. Ya, Bang, kalau masalah ngaji, Bang, anak kampung Bang Kemal mah gak usah ada lagi raguin lagi, khususnya Bang Kemal, Bang. Di mana-mana majelis taklim didatengin sama dia. Oh, iya itu majelis taklim, Bang. Sebelum jam 12 malam, jam 1 malam dia belum mau pulang. Oh, saking khusuknya. Oh, dia datang peci yang minyak wangi. Bener aja. Jelas dia ngikut ngaji, Bang. Iya, numpuk ketan jadi uli-uli kudu ditapein. Ini betah-betah anak kampung Bang Kemal udah ngaji dan ngaji ini lebih segini sedikit kalau abang dengerin. Ilahi, Ilahi, lastu lil firdausi ahla, wala aqwa ala an-naril jahim. فهب لي توبة، فهب لي توبة واغفر ذنوبي، فإنك غافر الذنب العظيم. Tuh, bagaimana, Bang? Silat udah, ngaji semuanya abang udah dengerin. Nah, apa sekiranya Bang Kemal aminnya babenya udah boleh masuk? Apa ada lagi syarat yang ketiganya?